Sawadika, hello and welcome to ASEAN Challenge, the show to give you the latest updates and highlights happening around ASEAN. I'm Rosalyn Tepawan. สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Asean Challenge นะครับรายการแบบ bilingual หรือว่า2ภาษานะครับที่นำมาซึ่งเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจรอบๆอาเซียนครับ Indeed. And with that said, last week we talked about the importance of Independence Day in Indonesia. Today, we'll take you to take a look at the celebrations happening in Malaysia because Malaysia Independence Day just happened on Sunday. ครับเข้าสู่เรื่องแรกกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ในช่วง ASEAN Around Us นะครับก็พูดถึงเรื่องของประเทศมาเลเซียถ้ายังจำได้นะครับท่านผู้ชมสัปดาห์ที่แล้วนะครับรายการเรานะครับนำเรื่องราววันชาติของอินโดนีเซียแต่ว่าคราวนี้มาเลเซียก็ยังเป็นเรื่องของวันชาติเช่นกัน That's right. In Malaysia, the Hari Merdeka, or otherwise called Independence Day as well, is a special day for Malaysia that commemorates its independence from the Federation of Malaya from the British colonial rule back in 1957. And this was an important time not to be confused with a similar holiday, you could say, a similar national holiday called the Hari Malaysia or Malaysia Day. That was when Malaysia was formed on the 16th of September 1963, together with the Federation of Malaya, North Borneo, Sarawak, and Singapore. So don't confuse Malaysia Day with Malaysia Independence Day. So and they are different. Different, yes. ครับเริ่มเรื่องแรกอย่างที่บอกไปนะครับเรื่องวันชาตินะครับเป็นวันประกาศอิสรภาพนะครับของประเทศมาเลเซียนะครับหรือที่เรียกภาษาอังกฤษเราก็คงคุ้นเคยคำว่า Independence Day นะครับแต่ว่าไปดูภาษามาเลย์กันสักนิดหน่อยนะครับก็คือคำว่า Hari Merdeka นะครับก็ถือเป็นการที่มาเลเซียนั้นเฉลิมฉลองนะครับความเป็นอิสรภาพนะครับหลังจากที่ถูกปกครองโดยสหราชอาณาจักรเมื่อปีคศ 1957 นะครับซึ่งก็จะตรงกับวันที่31 สิงหาคมของทุกปีเลยนะครับก็มีการเฉลิมฉลองกันซึ่งวันที่เรียกว่า Hari Merdeka เนี่ยนะครับหรือ Independence Day นี้นั้นจะต่างกับนะครับอีกวันหนึ่งซึ่งมีชื่อคล้ายๆกันก็คือ Hari Malaysia นะครับหรือว่า Malaysia Day นะครับ2วันนี้มีความแตกต่างกันนะครับเพราะว่าคำว่า Hari Malaysia หรือว่า Malaysia Day นั้นถือเป็นวันที่มีการก่อตั้งมาเลเซียขึ้นนะครับหลังจากที่ไปรวมกับทางมาลายานะครับหรือว่ารวมถึงนอร์ทบอร์เนียวนะครับสราวักแล้วก็สิงคโปร์เมื่อปี 1963 นะครับ Right, so what happened on August 31st, 1957? Well, that day, the effort for independence had been, well, not that particular day, but leading up to that day, effort for independence was spearheaded by the first Prime Minister of Malaya, Tunku Abdul Rahman. He led a delegation of ministers and political leaders of Malaya to negotiate with the British in London for Merdeka. They call it the independence, Merdeka, along with the first president of, say, the Malayan Chinese Association and the fifth president of the Malaysian Indian Congress as well. So lots of negotiations happening leading up to the eventual Independence Day. Right, this is a very historical day indeed from Malaysian นะครับก็พูดถึงการออกมาเป็นประกาศอิสรภาพของมาเลเซียเนี่ยนะครับก็ต้องย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่ความพยายามที่จะทำให้มาเลเซียมีอิสรภาพนะครับของเรียกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกเลยก็ว่าได้ของมาเลเซียนะครับทางด้านของท่านทุนคูอับดุลรามานนะครับอันนี้ชื่อนี้ก็คงคุ้นเคยกันดีนะครับตอนนั้นก็ถือว่าเป็นหัวหอกเลยเป็นspearhead เลยนะครับในการที่พยายามทำให้มาเลเซียนั้นได้รับอิสรภาพนะครับถือเป็นผู้นำทางการเมืองของประเทศมาเลเซียนะครับตอนนั้นเนี่ยก็ไปทำการ negotiate นะครับไปทำการต่อรองกับทางด้านของสหราชอาณาจักรนะครับที่ลอนดอนเพื่อความเป็นอิสรภาพหรือภาษามาเลย์ก็คือMerdeka นั่นเองนะครับ Right, and so with that said, during that time, it seems that negotiations had continued to go on, and the communist era, it seems communist threat posed during that particular time, during the Malayan emergency period, it was kind of petering out, and so this kind of led to the eventual independence from the British Empire of the Malaya community. So it seems that a year before that, there had to be lots of preparations made, lots of negotiations, discussions to prepare for the official proclamation of independence, which took about a year, half a year, and a year and a little bit more, I guess, from February 8th, 1956 to August 31st. About a year and a half 57 นะครับก็ประมาณปีครึ่งนะครับก่อนที่
จะประกาศอิสรภาพอย่างที่ได้เล่าไปนะครับว่าปี 1957 แต่ว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาประกาศเลยนะครับมีการเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกไปนะครับมี negotiation เกิดขึ้นมีการเจรจานะครับมีการทำความตกลงต่างๆก่อนที่จะมา agree จะมี agreement กันนะครับว่าโอเคนะครับช่วงปี 1957 เนี่ยก็จะประกาศตัวมาเป็นอิสรภาพช่วงนั้นต้องยอมรับนะครับว่าเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 มาสักระยะหนึ่ง so it's about like 10-12 years after the Second World War นะครับแล้วก็มีเรื่องของกระแสสงครามเย็นเรื่องของคอมมิวนิสต์ต่างๆเข้ามาด้วยช่วงนั้นก็มีความวุ่นวายในทางการเมืองระหว่างประเทศอยู่พอสมควรทีเดียว Right, and apart from that, a lot of different regions, you could say, had to really consolidate in order to prepare for this kind of movement towards independence. So, in the lead up to that, formation of the Federation of Malaysia was announced earlier in 1963 in September, where as Malaysia Day, and that kind of distinguishes the Malaysia Independence Day from Malaysia Day, so a little bit different. ก็หลังจากที่มีการประกาศอิสรภาพไปในปี 1957 นะครับมาเลเซียก็เรียกว่าก็จัดการปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็สุดท้ายก็สามารถรวมตัวกันนะครับเป็น Federation of Malaysia นะครับได้ภายในปี 1963 นะครับก็คือประมาณ 6 ปีหลังจากประกาศอิสรภาพนะครับเป็นเขา Independence แล้วเนี่ยก็เรียกว่าก็จัดตั้งเป็น Federation of Malaysia นะครับก็วันที่ 16 กันยายน 1963 ก็เป็นวันที่เรียกว่า Malaysia Day นะครับ Right, indeed. So after that reception of independence, you can say, that was the lead up to the actual creation of Malaysia Day to celebrate the formation and consolidation of the Malaysian community as one. And that, as Adamber said, on the 16th of September 1963, Exactly. after World War II. Meanwhile, that kind of celebration and consolidation caused a lot of discontent among various communities that may have not felt unified by any movements altogether. So it seems that this caused discontent among the East Malaysian community in particular, though, because it seems it's been argued that celebrating the National Day on the 31st of August is a bit too Malaya-centric, they say. Right, but anyway, each year of Independence Day celebration, there is a song. Right. And it's going to be different from year to year. Right, that's true. So it's a very special song. You can call it the Malaysia Independence Day Anthem. ครับเป็นเพลงนะครับเรียกว่าทุกๆปีเขาก็จะมีเพลงประจำวันประกาศอิสรภาพหรือ Independence Day นะครับของมาเลเซียนะครับซึ่งรายการเรามีมาให้ชมด้วย All right, let's listen. Cinta kepada Nusa kini dan selamanya tak berbelah bagi cinta bergema sejarah kebangkitan semangat bagai pahlawan alangkah bertuahnya pertiwi ini kita terus berganding ke mercu di sini lahirnya sebuah cinta yang semarakan penyatuan kita semua. Terus tempuhi, jangan ada yang leka, tetap berjuang. Sini lahirnya sebuah cinta
cinta yang semerakan penyatuan kita semua di sini lahirnya sebuah cinta curahkan sepenuhnya jasa dan budi kita hayulah berbakti hingga akhirnya. Wow, very nice ครับ song. เป็นเพลงที่ Reflecting เพ all ราะ walks of life in Malaysia. Right. เพราะมากเลยนะครับแล้วก็ได้เห็นการมีส่วนร่วมนะครับในเพลงนี้ we've seen participation from all walks of life Right, not in this just song. definitely all walks of life, and everybody seems so happy, and there's a lot of sentiment in that song as well. But this year I think they perhaps didn't celebrate as much as the year before because of Right. tragedy from the Malaysia airline. So it seems a little bit subdued despite the sentiments from the Malaysia Independence Day national holiday, but altogether it seems it has been a little bit more subdued due to the nation being in mourning over the two tragedies that occurred That's correct. almost back to back, ครับ MH370 and MH17. Right. ท่านผู้ชมก็คงเห็นเรื่องการเฉลิมฉลองไปแล้วนะครับจากเพลงนี้ก็เรียกว่าทำให้ประเทศมาเลเซียคนมาเลเซียนั้นมีความสุขนะครับในความเป็นอิสรภาพของเขาแต่ว่าปีนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าอาจจะเฉลิมฉลองได้น้อยกว่าทุกๆปีเพราะว่าบังเอิญมีเหตุการณ์นะครับเรื่องของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์นะครับที่ประสบกับเหตุร้ายไป2 ครั้งติดกันเลยนะครับก็เลยทำให้ความโศกเศร้าก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับคนในชาติ Right. With that said, though, it seems that the nation is still more united than ever, especially with a song united in, you could say, commemoration of Independence Day and Right. commemoration to remember the tragedies.ครับ Yes. With that said, let's go ahead and take a short break. And when we come back, more updates in our ASEAN Hot Issue. Stay tuned. Welcome back. You're watching ASEAN Challenge. On to ASEAN Hot Issue, where we bring you the latest updates, making news headlines in the week. Now, starting off with Indonesia, Indonesian police have come out to arrest the boyfriend of an Australian drug trafficker who has been in prison for the past 9 years, but was released in February this year, and after being accused of drug trafficking. But now, police have arrested her boyfriend. So they have arrested Chappelle Corby's boyfriend, Ben, short for Bernard Panangjian Simanjungtak. Wow. Maybe I pronounced that wrong, but altogether they found him. He's under suspicion of possession of marijuana, methamphetamine, altogether almost 160 grams of meth and more than 55 grams of marijuana. He's masked here. Right ครับเริ่มเรื่องแรกนะครับในช่วงที่2นะครับช่วง Hot Issue วันนี้นี่ก็เริ่มกันที่เรื่องที่อาจจะค่อนข้างหนักเลยนะครับไปดูที่อินโดนีเซียกันก่อนนะครับทางด้านของทางการทางตำรวจอินโดนีเซียนะครับล่าสุดได้จับกลุ่มนะครับชาวออสเตรเลียนะครับในข้อหาเรื่องของการครอบครองยาเสพติดเป็นหญิงสาวชาวออสเตรเลียนะครับชาโบคอบี้นะครับแต่ว่าที่สำคัญนั้นหญิงสาวออสเตรเลียคนนี้เนี่ยก็ยังมีแฟนหนุ่มนะครับเป็นชาวอินโดนีเซียนะครับเบอร์นาร์ดพานาเกียนซีมันจันทักนะครับซึ่งก็เรียกว่าได้รับข้อกล่าวหานะครับไปด้วยในข้อหาที่เขาไปครอบครองนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งเสพติดทั้งกัญชานะครับทั้งเมทแอมเฟตามีนนะครับก็คือกัญชาเนี่ยประมาณ55 กรัมแล้วก็เมทแอมเฟตามีนเนี่ยนะครับ160ประมาณเกือบ160 กรัมเลย Right, they were caught in Bali, an island of paradise island some say, but not for drug traffickers here, as Ben could possibly face a maximum penalty of 12 years in prison if he is convicted. 32-year-old Ben was escorted, as you saw earlier, to the news conference held by Bali police and then still being contained. Right, and his girlfriend Chapel Yes. was just released actually Right. in February. Yes, she was on parole
in February left out on parole and is currently living in Bali. So that raises a lot of questions So she as might to be back. right whether or not she's back in business. Right and then this time with her boyfriend Right. So that's another case police in Indonesia have to follow. ครับ Right. ก็บาหลีก็เป็นเรียกว่า one of the hottest tourist destination Yes, definitely in in Indonesia. Indonesia but this time not a good thing happens but at least Indonesian police can could arrest them นะครับ Right, there you go. Good work, police, so far. But still much more work to do, much more to continue. Right. But we'll keep you posted on more drug busts in the near future as the police and authorities crack down all around ASEAN. Exactly. Many times, all of this drug trafficking is in the form of a big network, Right. which links or connect more than one country. Especially with ASEAN soon to be more interconnected than ever Exactly. in terms of business. We'll probably see more and more drug busts Exactly. in With the future. better transportation, easier connection physically, Right. infrastructure. Of course, it helps us to travel to ASEAN countries easier. But at the same time, we have to be careful all of the crimes and this kind of drug and illegal things, trafficking. Right, indeed. There's definitely two sides to the coin, but hopefully with more drug busts in the future, we'll be seeing more kind of stronger infrastructure, police networks as well That's what in the future. we hope to see. Indeed. Fingers crossed. Fingers crossed. Moving on from Indonesia over to Vietnam now, another tragedy. A tour bus carrying around, you could say a few dozen people on the bus had plunged off a 100-meter high cliff after it collided with an oncoming car. This happened in northern Vietnam on Monday. 12 people were killed, 41 seriously injured, but luckily they were able to rescue many despite the bus plunging off a 100-meter cliff. ครับมาดูเรื่องที่2กันเลยนะครับย้ายมาดูที่เวียดนามกันบ้างก็ยังเป็นเรื่องที่ดูแล้วอาจจะหนักนิดหน่อยเหมือนกันนะครับเรื่องของรถทัวร์นะครับแต่ว่าคราวนี้มันไปตกหน้าผานะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับในช่วงที่ผ่านมานั้นรถทัวร์ของนักท่องเที่ยวในเวียดนามนะครับก็ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับตกหน้าผานะครับที่สูงทีเดียวนะครับก็บอกว่าสูงกว่า100 เมตรทีเดียวนะครับแล้วก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บไปเนี่ยนะครับ41 รายนะครับรวมถึงมีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับเสียชีวิตไปทั้งสิ้น12 คนเลยทีเดียวโอ้โห Very sad indeed. This area, they were heading towards a tourist attraction called Sapa tourist attraction, and it's very, very popular among foreigners as well as Vietnamese people alike because of its beautiful terrace rice fields and its Hmong villages, for example, to name a couple of things. Luckily, no foreigners were on the bus, but still, sadly, there were more than enough tragedies and casualties on board. But another sad thing, a sad realization, is that accidents like these are quite common in Vietnam, especially in the mountainous northern region because of the region, the terrain itself, Right. also because of the ignorance, you can say, of the drivers for traffic rules The as well as quality of a bus or a coach. right, that too. So everything has really joined together to create this tragedy. In 2003, though, there were nearly 30,000 road accidents, some serious, some less serious, but altogether 10,000 people were killed. Right. Very sad. That's a huge amount, and also including in this case 2 pregnant women Right, were also killed in this accident. including the bus driver. Right. ครับก็ท่านผู้ชมซึ่งเรื่องนี้นั้นก็น่าโศกเศร้าทีเดียวนะครับคือเป็นรถทัวร์ที่กำลังเดินทางนะครับไปยังบริเวณซาปานะครับซึ่งเป็น tourist attraction หรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สำคัญเลยนะครับของเวียดนามนะครับแล้วก็กำลังจะไปแต่ว่าเกิดพลัดตกซะก่อนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอาจจะเป็นเพราะว่า terrain หรือว่าภูมิทัศน์ภูมิภาพแถวนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ดีนะครับบางครั้งคนขับอาจจะไม่เชี่ยวชาญซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยในเวียดนามแล้วก็ประเทศกำลังพัฒนาหลายๆประเทศนะครับในเคสนี้เนี่ยก็น่าเศร้าเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าในจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับมีทั้งสตรีที่ตั้งครรภ์อยู่นะครับรวมถึงคนที่ขับรถบัสคันนี้ก็
เสียชีวิตด้วยนะครับ Quite a tragedy indeed. Hopefully this will be another rude awakening for authorities to realize the threats and the risks involved in the bad road conditions and also the enforcement of traffic rules. Exactly, and the conditions of a bus. So Right. There need to be some sort of mechanisms, to control both driver and the bus. Right. Both conditions of driver, not to be drunk and be in healthy condition, something like that. Indeed. With that in mind, we'll keep you posted on more updates in terms of accidents and tragedies in Vietnam, as well as achievements, as well as holidays and whatnot. But meanwhile, we turn from Vietnam over to the Philippines now. A possible tragedy was diverted. Apparently, a self-proclaimed anti-China group had been blamed for foiling a Philippine airport attack, and the group was behind this whole foiled bomb attack that was supposed to happen at an airport and shopping mall in Manila. And so, luckily, no one was injured in the process. เรื่องถัดมานะครับย้ายมาดูทางด้านฟิลิปปินส์กันบ้างนะครับคือมันก็มีเรื่องราวอย่างที่บอกว่าเรื่องราวทางการเมืองเดี๋ยวนี้มีเยอะขึ้นนะครับข้อขัดแย้งต่างๆก็มีเยอะขึ้นนะครับความพยายามของกลุ่มที่จะต้านอิทธิพลจีนเนี่ยนะครับในฟิลิปปินส์ก็มีอยู่นะครับแล้วก็เรียกว่ามีการวางแผนที่โจมตีหลายจุดเลยนะครับที่สำคัญคือว่ามีการวางแผนโจมตีนะครับเรื่องของสนามบินด้วยนะครับที่กรุงมะนิลานี่ก็น่าสนใจนะครับเป็นการใช้ระเบิดเพลิงนะครับแล้วก็ประทัดไปซุกซ่อนไว้นะครับที่บริเวณสนามบินของฟิลิปปินส์ที่มะนิลานะครับ Right, indeed. Investigators said the improvised bombs here, they looked like firecrackers. They were attached to gasoline-filled bottles, and these were capable of causing explosions that could have harmed lots of people within a 10-meter radius, you could say. But investigators didn't give us any more details or on the size of the group that they call USAFE, I believe USF, but said operations had been underway to find the rest of its members. Only 3 suspects were taken into custody because they were accused of smuggling these explosives into the car park area of the airport. ครับก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับก็เป็นคล้ายๆกับประทัดยักษ์เป็นคล้ายๆกับระเบิดเพลิงนะครับที่นำมาวางไว้นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีการเข้าไปจับกลุ่มเป็นลักษณะของผู้ต้องสงสัยที่เป็นคนขนวัตถุระเบิดเหล่านี้นะครับซึ่งมีการใช้ชื่อกลุ่มว่า USAFE เนี่ยนะครับ USAFE นะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ก่อตั้งขึ้นมานะครับตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่2แล้วล่ะนะครับอันนี้ก็อาจจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของข้อพิพาทกับจีนในทะเลจีนใต้นะครับ It could be linked with the dispute in the South China Sea with China. Right, indeed. At a time where the disputes continued to escalate, with the Philippines being locked in the middle of the dispute over Spratly Islands and various confrontations involving ships and vessels, it seems like the anti-China sentiments have been triggered more than normal, and so that could be one reason for the move towards the Philippine airport in Manila. But altogether, we'll keep you posted. So far, only three suspects face charges of conspiracy in committing terrorism, but there may be more. Right. So police are still investigating. And as ASEAN, we should perhaps hope for some, again, mechanisms to prevent any kind of violence or to be tragedy in the future. Right, indeed, which we perhaps may see more of when we see more dealings and discussions between various ASEAN countries together. ครับก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นจากที่เราเคยพูดมาหลายครั้งเรื่อง South China Sea Dispute นะครับข้อพิพาทแต่ว่าต้องพยายามหาทางนะครับเรียกว่าแก้ปัญหานี้ด้วยความสันติให้มากที่สุดนะครับ Right, indeed. And with that, food for thought, let's take a short break. When we come back, more up ahead in our ASEAN interview. Stay tuned.
สวัสดีครับ Welcome to the ASEAN Interview with me, Brok Hasapap. When you go to the famous tourist attractions or even the hotels at night, some people might be inspired by the beauty of the lighting that is decorated those famous places. Our special guest today has been working in the lighting design business for over 10 years. And today, we will learn more about how the lighting design business works. I'm now with Kun Chanat Chotitayangkul, the Managing Director of the withlight company. สวัสดีครับ สวัสดีครับ Kun Chanat ครับ could you please tell us more about what is the lighting design? Okay. Lighting design is actually quite a new design business in Thailand because it started about 15 years ago, I believe. When my background is architect, and when I was working as an architect, we normally use lighting design from abroad, like Hong Kong or Singapore or even US, and that's become my interest in lighting. So you mean that before we don't have any special equipment for the lighting in Thailand, so we have to import it, right? Not about equipment; it's about manpower. We don't have anyone or any school teaching about lighting. Okay. So we have to use a lighting designer from somewhere else. Great. And how did you start to do the business involving in the lighting business? It's way back when I was architect, and many projects we don't have any lighting design. Yes. And it's turned out it's not that perfectly, especially at night. Yes. It's a lighting design for the interior space. Like at night, when you come in the interior space, it's no light at all, even at night. Artificial light is only tool that let the people see the space and let people understanding the space. Yes. Let people to perceive the intention of an interior designer. So it's quite important in terms of lighting. ครับเบื้องต้นนะครับที่คุณชนัทได้พูดถึงเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นนะครับของธุรกิจเป็นนักออกแบบแสงสว่างนะครับก็คือสมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะครับเกี่ยวกับการจัดแสงต่างๆเพิ่งจะมีมาเรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญประมาณ15 ปีนี้นะครับถึงจะมีความทัดเทียมกับต่างชาติเนี่ยครับฉะนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นก็คืออาจจะมีการนำเข้าพวกความรู้ต่างๆนะครับของทรัพยากรบุคคลในการที่จะมาคอยดูแลธุรกิจต่างๆเกี่ยวกับการจัดแสงอันนี้ดังกล่าวครับ And คุณชนัทครับ could you please give us some examples of the project that you have already accomplished so far? We do various projects. We do a residence, we do the commercial, we do a retail, even a hospital, Yes. and museum. For example, like a museum, we just finished the MOCA. The MOCA. MOCA, MOCA. Yes. On the Republic Road. And we do a Museum of Siam. The Museum of Siam. Right. Okay. And for the hotel, we do a Central World Hotel. Oh, is it Centara, right? Yes, the hotel. For the shopping, we do a Central Ramanai. We do a Central Festival at Pattaya. And for the hotel, or what else? But so far, the names that you have mentioned earlier are like the features, right? Because people can see that they have a special, unique signature of the lighting at night. Like for example, for Central Rama 9, it has like a very special lighting on the outside. The concept is different depending on the application. Like for shopping center, you need to do something like exciting, entertaining the people, and catch the people eye when they drive by or even walk by. And for the museum, it's totally different because you have to encourage people to
and to understand what they're gonna see, what they're gonna perceive inside the museum. It's very interesting. So different places have different ways Exactly, of yes. conducting the lives. Right. For the hotel, it's different. Hotel, we have to give the people the sense of welcoming, Yes. sense of luxurious, the sense of comfortable. For the restaurant, high-end restaurant, you have to give the people a sense of intimate space. Yes. Give a sense of romantic. Yeah, it depends on application. That is very interesting. Yeah. ครับสำหรับเรียกได้ว่าการจัดแสงในสถานที่ต่างๆนะครับที่ทางคุณธนัทเนี่ยได้ทำมาเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีหลายๆพื้นที่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือว่าพิพิธภัณฑ์ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับซึ่งสถานที่ต่างๆที่ได้กล่าวมาเนี่ยก็จะมีความเรียกได้ว่าแตกต่างแล้วก็มีความเป็นจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันตามวัตถุประสงค์ของการออกแบบต่างๆนะครับ And คุณธนัท could you please tell us about the feature of the lighting design company when compared to other lighting companies in the country? Compared to our office, Yes, compared to okay. yes in the same business. so our office is we have three partners, which is I think most of lighting design office is just one man operate, like just one partner, one man, Just one. and with a staff assistant, and we have three partners. That means we like three small office combined together. When we get a project, we Yes. used to brainstorm, try to get Ideas. the idea from each one of them, and all of my staff has a design background, either architect or interior designer, even Yes. landscape designer. So it's kind of like we all design firm. Everyone is designer. So the company is basically like a combination of Right. people who has an expertise in different areas, right? Exactly. Yes. And that what makes it different Yeah. of the company ครับสำหรับสิ่งที่เรียกได้ว่าพิเศษหรือว่าเป็นจุดเด่นที่แตกต่างออกไปนะครับของบริษัท withlight company นะครับก็คือการที่บริษัทเนี่ยเหมือนเป็นการรวมตัวระหว่าง3พาร์ทเนอร์ครับฉะนั้นเนี่ยก็จะมีทรัพยากรบุคคลมากนะครับในการที่จะเรียกได้ว่ารวบรวมความคิดต่างๆนะครับแล้วก็ผลที่สร้างสรรค์ออกมาเป็นผลงานที่ถูกใจกับเรียกได้ว่าลูกค้ามากเป็นที่สุดนะครับและที่สำคัญอีกประการหนึงก็คือไม่ว่าจะเป็นบรรดาบุคลากรในบริษัทเนี่ยแต่ละคนก็จะมีแบ็กกราวด์ที่เป็น specialist ทางด้านไม่ว่าจะเป็น architect หรือว่าการออกแบบดีไซน์นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่มีส่วนช่วยครับทำให้ผลงานเนี่ยออกมาตรงตามใจลูกค้ามากที่สุดครับ Yes. And for what you have done so far do you have any experience working with the famous places in other countries Mostly is a hotel. The hotel. Yes. But most of our work is still in Thailand. Around 20% is outside. Yes. We do a hotel in Da Nang, Vietnam. Yes. A hotel in Myanmar and hotel in Luang Prabang. Yes, mostly hotel. Okay, and if you expand your business to other countries, for example, Myanmar, and is there any difference working with the project between working with Thai people and working with foreigners? The first thing is communications. It's language. We have to accept that Asian country, not every country can speak English fluently. Like Myanmar is okay because they use English as a language. Yes. But for like Vietnam or Cambodia, Yes. we have a bit problem with that. We need someone to translate in English From or the in local language. Exactly. Yes. And apart from the language, is there any difference? The other thing that may be a problem is the product, because the owner always love to use a local product because they want to keep the budget in the Yes. right. So we have to study about what they have. It's completely different from what we have here. Yes. So we have to look through all the catalog, and the other problem is some catalog is not English language. Oh, It's okay. like a So you need local- someone to translate it for you. Yes. And that could be a challenge when Right. working with other countries. Yes. ครับสำหรับธุรกิจของ withlight นะครับก็ไม่ได้มีเพียงธุรกิจที่ทำ
เกี่ยวกับการจัดแสงภายในประเทศเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังมีการขยายธุรกิจไปในประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างที่คุณชนัทได้กล่าวไว้นะครับก็จะมีทั้งประเทศพม่านะครับหรือเวียดนามนะครับซึ่งได้มีการทำธุรกิจเกี่ยวกับการจัดแสงของโรงแรมนะครับสำหรับอุปสรรคเนี่ยที่คุณชนัทพบเจอก็อาจจะเป็นประการแรกอาจจะเป็นเรื่องของภาษานะครับในการที่จะสื่อสารกับตัวกลุ่มลูกค้าที่เป็นชาวต่างประเทศนะครับเพราะว่าภาษาเนี่ยก็ต้องมีความสำคัญบางทีถ้าเกิดว่ามีการคลาดเคลื่อนอาจจะทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับแล้วอีกประการหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือว่ากลุ่มลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะครับอาจจะเหมือนต้องการที่จะใช้สินค้าที่ผลิตจากประเทศของตนเองดังนั้นเนี่ยทำให้บริษัทของคุณชนัทเองจะต้องมีการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ Product ต่างๆนะครับถึงรายละเอียดแล้วก็ประโยชน์วิธีการใช้สอยว่ามีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรียก challenge เหมือนกันนะครับในการที่จะไปทำธุรกิจที่ต่างประเทศครับAnd for the upcoming AEC in 2015, do you find it as a challenge or an opportunity for your company? Oh, definitely. I think it's a great opportunity to work, get more work there because these days we have a problem with the tax thing. It's like a money transfer. I think with the AEC that would solve this problem. About the financial. Yeah, I think that's kind of a tax thing. It's quite tedious work. And what about the people and the culture? Do you think? The people and the culture, I think it's okay because we all the same environment, Yes. the same culture, same how do you say that vernacular thing? Yes. Yeah, right. So it's the same. ครับอย่างที่คุณชนะได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับสำหรับโอกาสนะครับในการรวมตัวกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปีหน้านะครับก็จะทำหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของนโยบายมากกว่าครับของภาครัฐบาลในการที่ทำให้มีการเปิดเสรีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีต่างๆหรือว่าเป็นการเคลื่อนย้ายของทรัพยากรบุคคลนะครับที่จะมีส่วนช่วยเป็นอย่างยิ่งครับในธุรกิจ Lighting อันนี้นะครับเพราะว่าจะมีการติดต่อได้อย่างง่ายแล้วก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้นครับ For the next break we're gonna talk more about the possibility of the ASEAN and the lighting business. Stay tuned. Welcome back to the ASEAN interview. We're still here with Kun Chanat. Kun Chanat, could you please tell us how could you possibly penetrate your market into the ASEAN region? Okay, mostly we get into that business by recommendations from an architect, from interior designer, Yes. and from landscape designer, or even from consult, because they already have get into this business before us. Like Yes. I told you earlier, lighting design is still new. Yes. Lighting business, design business in Thailand. So mostly it's from recommendations. ครับสำหรับตลาดที่เราเรียกได้ว่าบริษัททาง withlight company นะครับได้เข้าไปนำไปสู่ตลาดของประเทศในอาเซียนเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็น connection นะครับเรียกได้ว่าเป็นเครือข่ายที่ได้รู้จักกันเป็นการแนะนำผ่านต่อกันมาอีกทีนะครับไม่ว่าจะเป็นของ interior หรือว่าพวกที่ทำเกี่ยวกับด้านการออกแบบต่างๆนะครับที่ได้มีการแนะนำพูดถึง Yes. เพราะว่าอย่างที่คุณชนะได้เรียนไปเบื้องต้นนะครับว่าธุรกิจ lighting เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นจุดเด่นมากๆฉะนั้นเนี่ยก็เลยเรียกได้ว่าต้องผ่านการที่มีคนรู้จักแนะนำครับ and คุณชนัทครับ when we go to the international market do you find is there any limitation that limits the lighting business Not really. In terms of design, nothing can limit our design. yes Only one thing is budget. okay That's always limit our imagination. I think it's same as lighting, same as other design. Budget is always a big issue to frame down
our idea. Okay, and as you have mentioned earlier about the specialist in the lighting company, do you think that about other company, are there any features of the things that you do? I mean, for each company, will they have any specialized that they would like to make it different than your company? If we're talking about lighting for interior Yes. or lighting for architecture, not quite, because we have to follow the main concept of the interior. We have to follow the main concept of the architect. So lighting is make the space looks nicer, more interesting, and like a touch up some element to make it completely more complete. And if you're talking about very unique lighting designer or famous lighting designer, mostly they have to do like lighting installations. So that means they can come up with their own idea Yes. to create something very stunning, very interesting. Yeah. So that what makes it unique, right? Yes, I guess so. Yeah. We try to do that, but we just have no time left to do something like that. We love to do that. Yes, I see. ครับแล้วสำหรับการที่ทาง withlight company นะครับได้มีโอกาสเข้าไปทำการตลาดในประเทศอาเซียนต่างๆนะครับผมก็ถามว่ามีข้อจำกัดใดๆไหมที่ทางบริษัทเนี่ยเคยพบเจอในขณะที่เข้าไปทำงานนะครับคุณชนัทก็ได้บอกเบื้องต้นว่าสำหรับปัญหาจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของบัดเจ็ตเท่านั้นเองเผื่อว่าถ้าเกิดว่ามีการลิมิตบัดเจ็ตจนมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เป็นการจำกัดความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ทำให้เกิดผลงานใหม่ๆครับแล้วพอถามต่อไปนะครับเกี่ยวกับผลงานที่ผ่านมาของ Lighting เนี่ยมีอะไรที่สร้างจุดเด่นของแต่ละบริษัทเนี่ยคุณชนัทก็ได้กล่าวไว้ว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการออกแบบแสงไฟต่างๆครับอาจจะไม่ได้มีการที่ควรจะเป็น specialize ได้เพราะว่างานหลักๆโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยก็คือเป็นการตอบโจทย์ต่อยอดออกมาจากการ interior design หรือว่าการออกแบบสถานที่ต่างๆเพื่อให้มีความสวยงามมากขึ้นเท่านั้นเองอาจจะเหมือนไม่ใช่เป็นสิ่งที่หลักๆในการที่จะทำให้ตัวไฟเนี่ยเด่นขึ้นมาเป็นงานศิลปะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นที่ทำให้ศิลปะของการใช้ไฟเนี่ยไม่ได้เรียกได้ว่าเป็นที่ฉูดฉาดหรือว่าหวือหวามากจนเกินไปครับ and in your perspective, do you think that in the near future, do you have any concern about the lighting industry in Thailand? Just one thing, maybe too many lighting designers. And that the could rest be the is- problem. Yeah, the rest is fine. We love to design something. We love to see a young lighting designer to growing up, and I think it's because lighting is quite important. Yes. And it's because only light let us see the night, let us see everything. Yes. Most people take it for granted for the lighting, but it's very important. And do you think that is there many opportunity for young generation to contribute their skill or their passion in the lighting design business? Yes, because these days I think in almost every design program, Yes. they put a lighting session, lighting course Yes. in that. So most of the young designer get to know about the lighting when they was in school, so which is better. So it has changed a lot from Yes, before. yes. ครับสำหรับเรียกได้ว่าธุรกิจของการจัดแสงไฟต่างๆนี่นะครับข้อที่เป็นกังวลเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้มีมากเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าโอกาสของเด็กรุ่นใหม่ที่จะได้เข้ามามีโอกาสทำงานในสายอาชีพนี้นะครับก็มีมากขึ้นเนื่องจากการศึกษานะครับก็มีการ specialize ไปในทางด้านของการจัดแสงไฟต่างๆมากขึ้นนะครับทำให้เรียกได้ว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับก็จะมีโอกาสเข้าถึงกับกิจกรรมหรือว่าเป็นธุรกิจการออกแบบแสงไฟอันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่แตกต่างจากสมัยก่อนเป็นอย่างยิ่งครับ and would you like to share or give any feedback to the audience about the lighting design Oh, okay. Most people do not understand the lighting, what we do, and why lighting is so important. And
And one thing I would like to share is lighting is very important. Like I told you before, if you get in this my office Yes. at night, it's all totally dark at night. The light only one tool to let you see the space, to let you understand the space, to let you feel the space. And if you go to a restaurant, as a couple, you say, okay, this restaurant is quite romantic. And people don't think further that how you can feel the romantic. One thing is light. So lights is something that very important, Yes. but most people don't really know Right. much about it. Exactly, because light affect to the eye directly, Yes. and the eye set to the brain to feel that. Yes, it's all about light at night. So it's all connected. Yes. It's like the beginner of the Right. things, right? Yes, yeah. ครับสำหรับความสำคัญของธุรกิจนี้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่จูงใจของคุณชนัทนะครับในการที่จะเข้ามาทำงานในบริษัทเกี่ยวกับการจัดแสงสีอย่างจริงจังครับก็คือศิลปะของมันนี่เองครับซึ่งการจัดแสงไฟเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องใช้ศาสตร์และศิลป์นะครับในการจัดทำไฟเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่จะช่วยสร้างบรรยากาศต่างๆแล้วก็มีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศก็อาจจะใช้ไฟอีกประเภทหนึ่งหรือว่าจะเป็นร้านอาหารเนี่ยก็จะสามารถช่วยสร้างบรรยากาศหรือว่าความโรแมนติกให้ก็จะขึ้นอยู่กับแสงไฟที่ได้มีการจัดวางครับฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีสิ่งต่างๆเรียกได้ว่าจับความสนใจของเราไว้เนี่ยก็คือแสงไฟนี่เองครับที่มีผลต่อสายตาและสายตาเนี่ยก็นำไปสู่สมองซึ่งทำให้เราเนี่ยได้ perceive เป็น Right. angle ต่างๆใช่ไหมครับ นะครับ And talking about the importance of the lighting design company, do you think that is there any change from before in terms of the technology in this business? I think it's quite a big step. Like I told you before, 10 or 15 years ago, lighting design normally done by either architect Yes. or interior designer or even engineer on some area. Yes. And lighting design is quite, say like everything now, these days become more specific, more expertise. I think we Yes. need expertise in every single job in this day. Yes. So lighting design is quite expertise in lighting. We come to help interior designer, we come to help architect to help them to share our experience because most of our architect or interior designer they have something else to do about a lot of things need to be done. Yes. And we just come to help them to complete their work. So it's like a help each other. So you mean people basically pay more attention to these details, so they create the expertise in Right. this lighting business, right? Exactly. Like when I was working in the US, some interior designer only focus on the closet. Yeah, can you believe that? I don't So even that is very right because in the closet, walk in closet, Yes. many tiny thing for the event especially for the women. So they Yes. have some interior designer work with the main interior designer just to help with the them. closet Exactly. only. Yes. Wow, so that is very specific. Right. Right. ครับสำหรับสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นความแตกต่างนะครับเกี่ยวกับธุรกิจการจัดแสงไฟตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับหลักๆเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของความสามารถในการจัดแสงไฟครับที่คนเนี่ยให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ แต่ก่อนอาจจะเป็นเรื่องความรับผิดชอบนะครับของไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกนักออกแบบภายในหรือรวมไปถึงวิศวกรในบางด้านนะครับที่เรียกได้ว่าจะต้องเป็นคนคอยจัดควบคุมแสงไฟด้วยตัวเองครับแต่ในปัจจุบันเมื่อมีการพัฒนาการศึกษาหรือว่าความรู้ต่างๆนะครับก็เรียกได้ว่าทำให้มีเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดแสงไฟโดยเฉพาะที่คอยจะมาช่วยส่งเสริมให้กับเป็นวิศวกรหรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการออกแบบอื่นๆนะครับให้ได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ And from now on, what do you see the trend of the lighting design business in the near future? I think it's about technology because as we know and some advertisements say about the LED. Oh yes. Yes, it's about technology that
saving more energy and low maintenance. Yeah, it's about technology. But And what about the cost in the near future? I think for the LED it's cheaper and cheaper, and for some project we already use LED for the whole project. Yes. Like in hotel. Yeah. So it's basically going to be better in many ways. Yes. It's safe for our citizens and also Right. very healthy. with Yeah, the for a earth as global well. thing. Yeah. And that would make it different, right? Yes. Yes. In the better way. Yeah. Sure. Definitely. ครับสำหรับเทรนด์ของการจัดแสงไฟในอนาคตนะครับคุณชนัทก็ได้กล่าวไว้ว่าถ้าเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่มีการนำมาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้หลอด LCD แล้วก็เรียกได้ว่ามีความประหยัดมากขึ้นนะครับทั้งเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยลดในการปัญหาโลกร้อนสร้างมลพิษต่างๆครับแล้วก็ยังจะมีราคาที่ค่อนข้างถูกมากขึ้นนะครับทำให้ผู้ที่อยู่ในธุรกิจของการออกแบบแสงไฟนะครับเรียกได้ว่าสามารถใช้ความครีเอทีฟได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เต็มที่มากยิ่งขึ้นครับ And I believe that that is pretty much for everything today. Thank you so much for sharing with us the new idea or a special field in this business. ครับขอบคุณมากครับ Ladies and gentlemen, this is just an example of how Thai people could possibly achieve the worldwide reputation. We, as a Thai citizens, can also be proud that Thailand is considered as second to none in terms of the special skills and talent. And that is a wrap for today. Please stay tuned for what challenge we're going to bring you next week. สวัสดีครับ Thank you very much น้องปรก That was very fascinating น่าสนใจมากนะครับสำหรับเรื่องการอินเทอร์วิวของช่วง ASEAN Interview นะครับ Right, indeed. And we've run out of time now on ASEAN Challenge. Thanks for tuning in this week, and we'll see you again next week. For now, สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ